sudah ikut di LDS. Ya, jaga. Sudah, sudah, sudah. Jadi kan nggak usah, ya.